Audio Jungle. Hey, moi la family members khan, aru bi narukhi kena moi laga channel ke apna khan sob ke welcome kuri ase. Moi aji toh ekdum khushi laga din ekta. Hodai gana huni thakile apni khan bi alsi hobo, kothai huni thakile bi alsi hobo. Moi toh ami aji toh apni khan sob ke ekdum sundur jaga dekhai dibo koina moi bhabna kurina ase. Etu toh Mon district under te etu Dakun village koina ekta ase, notun ase etu bosti. Etu jaga te ekdum scenery bhal aro natural, puila para pani toh olai thaka etu fishery nishina. Etu jaga te mas bi dangor dangor ase koise, aro etu jaga te moi jaina sundur jaga dikhai dibo koina bhabna kuri ase. Etu Sir Wangdi laga farm house ase. Etu tai laga jaga sundur kineka ase, etu apni khan dikhai dibo koina bhabna kuri ase. Moi etia Mon para Dakun bosti jabole ready te ase, sai thakibi. Aro ketia apni khan etu saile sundur ase koile etu comments bi rakhi dibi. Aro kunba notun khan sai thakile toh subscribe bi kuribi, like bi kuribi. Etu laga scenery tu sob manu ke share kuribi de koina etu bi janai di ase. Moi etia ghor para olai ase, Dakun bosti ja ase. Bagan te, tai la farm te moi etia in kuri ase. To ki ki dikhabole ase, sob dikhai dibo. Bhal ke sabi de, moi la family members khan. beraile bi khotom nahobo de, jaga toh bishi over dangor ase de, jaga toh sundor kobo na, jaga dangor kobo na. Wow, etu summer ase, jaga khan bi jungle khan suka hua nai, winter te ekdum sundor para dikhai dibo ase ni, apni khan ke advertisement karne. Dikhai di ase, family members khan, bhal ke sai lobi. Malik bi ahi ase. NSCN GBRMR President. Sir bi ahi ase. Morning, sir.